Brwsi ar draws y cae, bas fach tu mewn, a Shepherd! Ymdrech gyntaf nos ar y targed, ond oedd hi'n hawdd I Joel Torrance. Mae'n gwybod lle mae'n rhaid ti chwipiau efo yn rhoi de i'r gornel bella draws y golwg. Ymdrech o Anhygol gan Corey Shepherd! Ar yr hanner foli o hanner ffordd, Shepherd wedi gweld Torrance oddi ar ei linell a fe darodd o honna'n berffaith a nid am y tro cynta ni yrfa Corey Shepherd yn gwneud yr annisgwl ac yn rhoi Hwlffordd ar y blaen. Mae hon yn gol a hanner. Byth gofiadwy iddo fo I Hwlffordd. Cofiwch y gol o'na, 5 o ragfyr yn y Bala gan Corey Shepherd. Hwlffordd oedd yn ei blaen eto fo, Brwsi! Ar ymdrech ar y targed fi symudodd i'n yr awyr. Ond Joel Torrance yn troi'r bêl dros y draws o'ma. Brwsi unwaith eto, lletraws o'ma, tuag at Walters. Walters yn gelfydd at Watts. Ail ymdrech. Ac o'n wiriad nagoedd, heiber postyn a therergyd gan Dylan Rhys. Ond yn sydyn, mae Hwlffordd yn rheoli'n llwyr. Dominic McGivern sydd ymlaen I gymryd lle dyn. McGivern hefyd yn chwaraewr dipyn mwy ymysodol na dyn. Ymdrech gan Amon tro yma. Bydd rhaid I Joel Torrance ymestyn I gael ei ddwylo at yna. Mae nath y golwr yn dda. Amon yn just yn trio codi'r bel na dros di ben o, licio'r sgil, licio'r syniad. Bala'n trio taro nôl. Dianc wedi nhw scotio, croesiad isel! Lawr y coridor ansicrwydd, reit ar draws wynaf y gol. A cyffyrddiad lleiad angan. O, ti'n gwybod be, rhaid ar gorau'r gêm I lawr asgell chwyth gan Hall. Ac y croesiad yn nod well. Yn cael ei droed I mewn. Ond Hwlffordd yn clirio. Mynydd o geic lawr y cae. Amon ar ei hôl I. Brwydro fo Digba. Ond nath o ddim troseddu. Amon yn croesi. Tuag at Hawkins. Mae o'n anlwcus o fyna si, mae'r pwer ar y croesiad yn un da gan Amon, ond do'n ni'n ddigon cyflym. O, mae'na bwniad yma mynd. Mae'na cardyn coch. Cardyn melyn ydi o'n wir. Mae'na bwniad yma'r hyn. Digba ac Amon oedd yn ffrio. A mae'r ddau nhw'n gweld cardyn melyn. Edrych yma, mae'n glir. Edrych mae'n cael yn dalo wedyn ar ôl. A fo, yli. Os syd yn y byd, dydi honna ddim yn gerdyn coch. Os nag I Cosmote! Oes ma na o fewn 20 eiliad cynta yr ail hanner. Ben Amon gafodd I dynnu'r llawr gan Joel Torrance. Oedd o'n mynd i'n unlla pam mae'r golwr neu hynny. Ben Amon yn ôl ar ei draed, paratoi I gymryd y gic o'r smote. A mae o'n sgorio. Ia, just yn gyrru y golwr. Amon, gyrru y golwr y ffordd anghywir yma'n hyn. Fo nath gael y gic o'r smotin a fo sydd wedyn yn cosbi y Bala wrth sgorio'r ail gol. Billington sydd yn tanio'n isal ar gwiriad oddi ar mehaseb. Yn mynd ar bêl heibio'r postyn oedd hi'n ergyd I Gontila yn y lle cynta. Ond bron I Hwsein mehaseb neu rhywbeth honni. A mae'n gerdyn coch I Burke. Ac am yr ail gêm o'r bron, mae'r Bala yn mynd I orffan efo 10-1. A ferydd Nathan Burke ddim cwyno yn ormodol am honna. Mae'n gwybod beth yn eist, mae'n gomprofiadol. Bala'n dal I gredu, bel ymlaen at mehaseb, mehaseb! Iber postyn. Ti'n licio beth oedd yn neud, ys bod ar y cae. A'r hedan mae lawr yr ochr, da ni'n go hyn llawer heno.